Tu veux que je te quitte? Je le fais, hein. Jean et Mathilde se sont aimés, pendant longtemps, il y a longtemps. Après leur rupture dans une maison en Bretagne, ils sont rentrés chez eux. Pour se dire au revoir, ils se sont fait la bise, comme le jour où ils s'étaient rencontrés pour la première fois. Et Mathilde est partie. Et Mathilde est partie. Ses livres, ses amis, ses compliments et ses baisers ont disparu avec elle. Tous ces trucs que je t'avais pas demandé. Tous ces joujoux que Jean n'avait jamais demandé, qu'elle lui avait donné, qu'elle lui a repris. Bon anniversaire, mes vœux les plus sincères. Ce soir, elle fête son anniversaire dans l'appartement presque vide. Je me demande quand même si j'ai pas invité trop de... Je sais pas si on peut désinviter des gens. Hey, c'est moi qui suis parti, hein. Enfin, consentement mutuel. Il pense au dernier week-end qu'ils ont passé ensemble, et un malaise opaque lui traverse la poitrine. Comme lorsque, enfant, il repensait à une bêtise qu'il n'avait jamais avouée. Et je me suis rendu compte que t'étais parfois un peu grossière. C'est marrant. Une fille intelligente comme toi. Mais moi j'ai même trouvé ça mignon en fait. Tiens, vendredi soir là. Quoi? Vendredi soir quoi? J'ai Guillaume. Tu lui as coupé la parole, t'as dit Barcelone c'est de la merde. Le mec arrêtait de parler, littéralement. Si j'étais blessé, il pouvait me le dire. T'as raison, je crois que mes parents, ils t'aiment pas. Ils pensent que t'es con. Ils me l'ont dit d'ailleurs. Ils m'ont dit Jean est con. Ils sont pas accueillants. On sent pas, vraiment désiré, tu vois. Pas des gens aimants. Y a pas d'amour dans ta famille. Jean est chiant. Jean fait des caprices. Jean se plaint. Jean à la plage. Jean à la piscine. Jean peut plus. Mais tu fais des caprices. Tu fais la veste. Et sinon, tu te masturbes? Quoi? Non, parce qu'en fait, c'est pas ça. Je me demande. Je me demande quand tu le fais. Quand je suis pas à la maison, tu regardes des images ou... Moi, je trouve ça assez beau, hein, cette relation fraternelle qu'on a. On dit qu'il faut la moitié d'une histoire pour s'en remettre. Toi, ça faisait combien de temps? Joyeux anniversaire! Eh, comment ça va, toi? Comment ça va, toi? Comment ça va, toi? Comment ça va, toi? Le plus dur, c'est le début. Et après, tu vas voir. Ça faisait combien de temps que vous étiez ensemble? Non, je sais pas si on est un copain. Je te
te le dirai pas, de toute façon. Pas du tout, tu penses que ça va t'affaiblir, en fait ça te rend plus fort. Moi, je suis resté avec un mec 7 ans. Jean est obsédé par le dernier week-end qu'il a passé avec Mathilde. Si elle était là, à la fête, ils se disputeraient. Moi, je te le dis par expérience, tu devrais faire du yoga. Premier amour, amour de jeunesse, c'est dur. Non, je comprends. Non, je suis resté avec un mec 7 ans. Faut pas pleurer, faut baiser. Ou les deux, pas en même temps. Ah ouais. Moi, je couchais avec un mec, il a pleuré avant, après. Et pendant. Et c'était horrible. Tu devrais faire du yoga. Jean attend toute la soirée que Mathilde lui envoie un message. Et lorsqu'il le reçoit, il est déçu. Il a envie que les gens partent. Il est soudainement entouré d'inconnus. C'est ma chanson. Vas-y, pousse-toi, c'est mon son, ça. Une fille lui parle de magnétiseur, de chaman. Inspire, expire. Surtout, une histoire des liens. Il couche avec elle sur le tas de manteaux dans la chambre. Jean, tu fais quoi, là? Elle essaie de me caresser les cheveux. Je pense à toi. Pourquoi tu restes avec moi, en fait? Parce que tu as une petite moustache de chat. Non, c'est bien, hein, parce qu'à un moment, j'ai eu peur que tu restes avec moi parce que je suis drôle ou intelligente. Non, t'essaies de faire une blague, toi. Tu vois, tu t'entends, là? Putain, pourquoi tu restes avec moi, en fait? Si je te fais pas rire, si je te fais honte, pourquoi tu restes avec moi, en fait? Il est 9h20, cette fille est encore là. Il faut qu'elle s'en aille. J'espère qu'elle va finir par comprendre. Si je sors du lit, je devrais la contourner, et alors elle se réveillera, et alors on devra parler. Mais Mathilde, il faut que tu viennes chercher tes affaires à la maison, j'en peux plus. En rangeant après la fête, j'ai trouvé une de tes culottes. J'ai essayé de pleurer, mais elle sentait rien. Elle sentait le savon. C'est dimanche, je déteste les dimanches, il fait beau, je déteste le soleil, et si t'étais là, on se disputerait parce que tu voudrais aller te promener, pas moi. Mais un jour, je te quitterai. Tu te souviendras tout à coup que j'étais drôle, belle et intelligente. Non, mais tu es belle, tu es intelligente, tu es un peu drôle. J'ai envie de pleurer. Mathilde est au coin. C'est très très drôle. Voilà. Un jour, je te quitterai. Je suis fait bousculer par une joggeuse qui avait les cheveux attachés derrière, comme toi. Je suis sûr que tu fais du jogging maintenant. Allumé et éteint mon téléphone une dizaine de fois, mais non, il marche très bien. Bon, il est 17h. Je peux me remettre à boire, je pense. Pas peur d'être alcoolique. Il me semble qu'il y avait un magasin juste en bas de chez toi qui répare les téléphones. J'aurais peut-être passé voir. Je repense à ce libraire qui te draguait. Tu disais ce genre de beauté ne te faisait aucun effet. Mathilde, reviens. Reviens, je t'aime. Reviens. Demande ce que tu fais. Que fais-tu, Mathilde? Tu dois être à un pique-nique avec tes amis cool. Ou tu fais l'amour avec un mec. L'après-midi, comme ça. Comme les gens qui n'ont pas peur d'être nus. Je vais t'appeler. Peut-être que tu as un accident, peut-être que je devrais t'appeler. Je t'appelle tout de suite. Tu veux que je te dise un truc triste? Non. Mais maintenant, quand je t'entends rire, mais le vrai rire, hein, pas le ah, non, le vrai rire, celui qui a un son particulier, parce que quelqu'un raconte un truc drôle, mais même devant un film, je suis jalouse.
Parce qu'avant, je te faisais rire. Mais tu me fais rire. Malgré toi. Donc en fait, t'arrêtes jamais d'être con, c'est officiel. Officiel. Mes amis à moi, ils sont là. Ils sont là, je les partage avec toi, je partage tout. Mais oui, tout avec évidemment, toi. Bien sûr que tu veux que je sois là au cas où je ferai un truc vraiment grave, comme couper la parole à quelqu'un. Attention, appelez les secours, Mathilde est insortable. Mathilde sait pas se tenir. Tu dis que tu veux me voir tout le temps, mais t'en as pas marre, franchement, de voir ma gueule. Même moi, j'en ai marre de voir ma gueule. Je sais pas. Puis là, t'as pas envie de me voir, c'est juste que t'as pas le choix. En fait, j'ai l'impression que t'es amoureux de quelqu'un d'autre. De celle que t'imaginais quand on s'est rencontrés. Et maintenant, t'es déçu. Et en plus, t'es triste d'être déçu. Comme si... Avant, quand on était à une soirée, tu me regardais de loin. Et tu pensais que tout le monde avait l'air ennuyeux sauf moi, et je voyais que t'avais envie de me rejoindre. Bah, c'était il y a longtemps. Jean essaye de prendre le métro. Il en sort parce qu'il n'arrive pas à respirer. Il ne se souvient plus sur quelle partie il faut se placer pour ne pas être électrocuté quand on tombe. Mon beau-frère m'avait expliqué. Avant, je me disais parfois, c'est magnifique. Tout est magnifique. Avant, je voyais les formes avant, et les couleurs. J'entendais toutes les conversations au café. Je savais imiter les accents. La ville, l'incroyable ville, le bateau mouche qui s'appelle Catherine Deneuve, les taxis racistes, les gens qui se relèvent d'une chute sur le trottoir avec sérieux et dignité, en pensant que personne ne les a vus, les vieux qui vont à la poste aux heures de pointe pour bavarder, et les filles trop maquillées à 4h du matin, encore belles, la clocharde qui avait pris ta clope de ta bouche. Traverser les jardins publics avant tout le monde, surtout en hiver. Le métro était beau. De merde. Et je pouvais rentrer et te le raconter. Maintenant, la ville est grise, la ville est morte. Et quand j'entends la sirène d'une ambulance, je pense aux blessés à l'intérieur et à une famille en deuil quelque part. Maintenant, la ville est grise, la ville est morte. Et j'ai l'impression de me souvenir d'un temps que je ne connais pas. Un temps où les rues n'avaient pas encore de nom, où les gares n'avaient pas été construites, où les monuments n'existaient pas parce qu'il n'y avait pas de guerre et pas de héros. Maintenant, la ville est grise, la ville est morte. Hier, j'ai presque eu envie d'entrer dans une église. Et quand je sais que je vais passer dans ton quartier, je m'habille toujours un peu mieux.